Israel dophani laibumao jotoni slai kotor gotona wngkha Egypt hao seleng khatiwi ma tongmani. Tei Musini bisingtwi Egypt hani Kaitor bai phiyogwi tuphaijakmani. Khajani takhuk tei bukhuk song, jotono no hambai o video no nai tongma bagwi. Tini chwng o video ni bisingtwi swrwngnai Egypt hani Israel dophano phiyokna bagwi Kaitor Musini bisingtwi belai uanama singcha tei kirima singcha samung khlaimani kokno. Kaitor Egypt hani Pharao rajani bwkha kwrakno muphunna bagwi waichi tekto rohorkha. A tektono English bai khe sao plague, Bangla bai klesh, tei Kokborok Bible o sao digi sigi. Phiya ang kwlai busimungni bagwi sanai tekto. Tabuk chwng silaianw a kaichi tekto eba 10 plagues tamo tamo. Phiya aboni swkang oro sithai kwlaio Israel rok bahai khe Egypt hao sogwi kha, buphuru sogwi kha, tangwi sogwi kha. Chwng saimano Yaphang chapter 37 ni simi ayang paithak chapter 50 jorao. Jephuru Jakobni bwsarok Josepno Egypt hao phalwi rohorkha. Aboni kwbangma kothoma ang aswk saliya. Ang abono belai short khe kwlangano. Josepni bwtasongno bono Egypt hao phalwi rohoro. Hakhe Joseph Egypt hao torkha lokha, potre por hamyani bisingtwi bo ma thangkha, kosto rwjakha, jail chopjakha, haiphano Kaitor bo bai tongo. Kaitorni hamari, bini hamjakma tei bini khairokma bai, tei Josephni kaisa tongmung kaham tongmani bai bo sak belai barja gwnang borok wngwi bachakha. Tei Egypt hano bo 7 bosor ya 14 bosor, 14 years famine eba durbikho chacharara nangmani yakni bachirkha. A jorao Israel dopharok bo haino chamung numungni biyal kwlai bipodo kwlaibaikha. Hakhe Josephni karonwi bini bupha tei bini takhuksong joto bongsorok Egypt hao phai chamung pai tlangwi mankha. Paithago abo bo paikha. Ulo borok Misor deso thangwi tongnani sara tei lama kwrwikha. Hakhe Joseph a jorani Egypt hani raja Pharaoni thani koiwi bini bupha tei bini takhuksongno Egypt hao tongnani bagwi koi khe Pharaoh raja Josephno belai hamjakma tongmani bagwi bo Josephni kok khnawi Egypt hao Israelrokno tongnani jaga rwkha. Hakhe aphuruni simino Israelrok bosor bosor juk juk aro erkha. Hakhe ulo Joseph kwrwikha, bini bongso kwrwikha, a jorani Pharaoh raja bo kwrwikha. Juk jukni pore ulo je Pharaoh raja, Egypt hani raja phainai, bo Israelrokni kokno aswk saimanya. Tei Joseph bai bini chuchusong je Egyptni raja Pharaoh bahai khe kwrwnglai phaimani abo bo saimansi. Tei o jorani Pharaoh raja belai kheno cruel, nisthur, belai hamya raja. Boni bagwi bo Israelrokno borokni hao seleng swnamwi satok pitok khlaiwi borokni hani phosol pholi rwnani samungo borokno thepakha. Hakhe obono Kaitor nugwi belai khairokjakha Israel dopharokno. Israelrokni kosto, borokni kapmani khorang Kaitorni khunju soikha. Aboni bagwi Kaitor Musino Egypt hao thangwi Israel dophano phiyogwi tuphainani bagwi dagio. Aphuruno Musi Egypt hao phai Israelrokno phiyogwi tlangnani bagwi Pharaono koi phaio. Hakhe o joraono o waichi tekto eba plague eba klesh Egyptrokni sakao Kaitor rohormani ghotona nukjago. Omo Israelrokni laibumao belai kotor ghotona. Tei Bibleni laibumao omo belai kwcham tei kotor ghotona Israel dopharokni bagwi. Hakhe omo se chwng buji mano tabuk je Israelrok saboni bisingtwi bo karonwi bahai khe Egypt hao sogwi kha. Tei aro borok tangwi seleng khatiwi tongna nangkha. A kokni kisa busimung. Haiphano tabuk chini topic to aboya, chini main topic wngkha Egypt hao Kaitor Musini bisingtwi uanama singcha samung tangmani. Je a samung nono chwng tini elembago nugo, uaichi tekto rohormani eba 10 plagues eba 10 ta klesh hinwi. Hakhe oro tini chwng o video ni bisingtwi bujina naimani kok wngkha omo se, Kaitor Israel rokno phiyoknani bagwi bo Musino to Egypt hao rohorkha, bini logi Aaron nobo rohorkha. Phiya tongmano Kaitor bo phan gwnang Kaitor hwnkhe, bo Israel rokno kwlaisa kheno Egypt hani phiyogwi tuphai manya diba? Tamni bagwi aro kaichi tekto rohorna nangkha, eba 10 plagues tamni bagwi? Kaisa plague baino, eba khe kaisa tekto rwma baino Israel rokno phiyogwi tuphai manya diba? Omo wngkha swngmung. Jorao borok rok kwbangmano o swngmung swngwi mano je omo bai chwng Kaitorni phanno kwrwi hai khe bujiwi mano, je Kaitor Pharaoh bai chobao lengna nangkha hwnma hai khe chwng bujiwi mano. Phiyaba kiching abo haiya, Kaitorni kunu phan kwrwini bagwi bo kaichi eba uaichi plague eba klesh eba tekto rohorna nangkha, abo bini phan kwrwini bagwi ya. Obono kaisa rohosyo ba mystery je huijak kok tini chwng bujinani nai. Kaitor chwngno tamo bujirina nai, Kaitor tamo phwrwngna nai tei tamo phunukna nai a jorao Israel rokno tei Egypt hani borok rokno, Pharaoh rajano, tei tini tabuk tongwi tongnai o swngcharni borok rokno. Bo tamo bujirina nai, tamo phunukna nai, abo se chwng belai kuthuk khe uansugwi ma bujilainai. Hakhe oro chwng nailaiya, o kaichi plague eba klesh eba tekto tamo tamo, abono swkang bujilai nalaigana. Tei a tekto phnangmani uklogo karon tamo wngna abo buji nalaigana. Paithago chwng oboni application eba sago thepajaknai kok chwng swrwnglaiyana. Tamni hwnkhe chwng sudu Israel rokni ghotonano twi silaina thangkha abo simi ya oro. O video message ni naharmung wngkha, chwng bahai khe chini tabuk bortoman ba tabuk je baithang chwng tongwi tonglaimano swngcharo, bahai khe o ghotonano chini sago bujiwi nanai tei chwng sak sakno bahai khe thik khlaiwi, soi khlaiwi, chwng Kaitorni thani kha kiphilwi chwng sakno swnamwi tisanai, abo se chini naharmung o message ni bisingtwi. Tamo khe chwng puila khwnawi buisui nalaigranai je oro mystery tamo, Kaitorni huijak kok tamo, bo tamno phunukna thangwi tong o ghotonani bisingtwi, o plague ni bisingtwi, o tekto rohormani bisingtwi. Hakhe phaidi tabuk chwng o kaichi tektono kaisa kaisa khe bujilaiyano. Number one plague eba tekto wngkha thwi eba blood. Obo chwng nuknai Exodus chapter 7, verse 14 to 24. Eba Kokborok Bible o khe Lam Rwma chapter 7 verse 14 ni simi 24. Oro chwng nukha, Musi jephuru Pharaoh rajani thani thangwi koikha, "Ani Israel dopharokno phiyogwi rohorsidi. Kaitorni swmai hathaio thangwi borok Kaitorno khulumnai. Obo Kaitor dagio." Phiyaba o kokno khwnawi Pharaoh kunu wngjakya, bo kirijakya, bo Musini kokno maniwi naliya. Hakhe abo bai Musi Kaitorno saka, Pharaoh rohorna naiya. Hakhe Kaitor Musino dagikha, "Nwng sadi Aaronno, jephuru Pharaoh twi rukungo thangano mwkhang khorang suna bagwi, bini bwskango thangwi bachaidi. Tei nini yago je latha tongo, o latha bai twio phnangdi, eba twio tokdi." Hakhe abono Musi tei Aaron khlaikha. Hakhe je somoio, je jorao borok a lathano twio tok kheno, Egypt ha gwnangwi joto twi thwi khai thangbaikha, chaksasa twi. Kunu jagao phano twi kwrwikha, je abo belai kwchwng tei abo nwngwi manai ja twi. A jorao sudu pukhiri, twisa, twima simiya. Borokni nogo khatik tonmani twi, golao tonmani, kaslao tonmani twi, bebakno chaksawi thwi khai thangkha. Hakhe Egypt ha gwnangwi borokrok lenglaikha, twi ma nwngliya. Hati barsa kai tongkha, twi kwchak thwi mangse. nwngnai bahai khe? Borok je mansak borok rwlai kua khurlaikha, pipe kailaikha na, hai phano kunu mungsa wngliya. Bebak chesta khlaibo thwimangno nongkhoro. Hakhe tabuk o jagao chini bujijaknai kok wngkha omo se, o tektoni bisingtwi Kaitor tamo bujirina nai Israelrokno, Pharaono tei tini chwng jotono tamo phunukna nai khe bo? Twino thwi swnamma bai Pharaoni tei Ijip hani borokni tamo wngnai ba? Kok huijak eba mystery kok hwnkhe omo se oro Ijip hani borokrokni dhormo tei borokni poito khlaimani kwbangmano mwtairok tongo. Tei tini hayung gwnangwi obo poito khlaijago je Ijip hani poito khlaimani mwtai atairok belai phan gwnang, powerful eba shoktisali hwnwi. Haikhe o jorao kaisa borokni poito khlaimani mwtai tongo, a mwtaini bumung Hapi hwnwi sinijago. Abo nwng tongmano naina muchung khe Wikipedia o thangwi naitugwi naidi, bini somonde teibo kwbangma detail mannai. To Hapi mwtai wngkha mwtai chwla, bo wngkha twima twisani mwtai eba twini mwtai. Bisi brum brum bono twi kotor rohoro, twi rohoroini Ijip hao twi supungwi rwbaio. Twimarok twi ranwi tongkha, khail twi ranwi tongkha, kheto twi ranwi tongkha. O Hapi mwtai borokno twi rohor khe kheto o, nodi o, bebak jaga twi pung khe borokni kheto bari khlai mansinai, phosol wngsinai. Abo wngkha Ijip ni dhormo twi biswas, borokni poito. Haikhe borok Hapi mwtaino aswk kheno phan gwnang hwnwi manio. Haikhe tabuk Kaitor jephuru twino thwi swnamwi rwkha, oro sinijagwi thangkha srai srai je Pharaoh raja tei bini bongsodor Ijip hani joto borok je borokni dhormo twi biswas khlai tongnai borokni Hapi mwtaino. Tabuk borok sai manna nangkha je borokni mwtai Hapi sudano kunu khlai manliya. Bo twino swlai manliya. Bo twi kaham tubui manliya. Bo twi kwchwng tubui manliya. Haikhe tabuk Ijipni borok Pharaoh raja goisoi ma naisinai je borokni mwtai phan kwrwi. Musini Kaitorni thani, Musini Kaitorni bwskango borok kichu khlai manliya. Emonki borokni mwtaibo kichu khlai manliya. Hakhe tabuk o kok to chwng jotono buji maya klaisa khe. Obo Kaitorni rohosyo bepar ba huijak kok, Kaitorni mystery ni kok. Aboni bagwi chwng o kokno oro kuthuk khe uansugwi, kuthuk khe khurwi kisa chwng bujina nangkha je Kaitor haino ereng Musi bai Aronno rohorwi samung tangna naiya. Kaitor je o puilani plague eba tektoni bisingtwi Kaitor puila bujirwna naio, Ijip hani raja tei aroni proja tei tini sara hayungni borokrokni thani o buchimung rwna naio je hayungo kunu mwtai hwnwi kwrwi je bo Kaitorni bwskango kwplai wngwi mano, bo Kaitorno mechenwi mano. Kaitor oro chobao nongkhorya, bo bini borokno se rohoro. Latha kongsa rwui rohoro. Seng, silai, patham kichu kwrwi bini thani. Phiyaba twino kwchak khlai, thwi khlai swnamwi rwmaono Ijip ha gwnangwi leng laikha. Tei borokni mwtairoknobo borok suri laikha na. Borokni si kwrwng pondit ochairoknobo ringkha na. Twi kaham khlainani bagwi phiya manliya, borok fail wngkha. Tangwi mili Kaitorni yak bai sabo chobao kwplai wngwi mannai ba? Aboni bagwi o thwi rohorma bisingtwi, twino thwi swnamwi rwma bisingtwi Kaitor phunukna naio bini phanno, je bini phanni sakao aro kunu mwtai kwplai wngnani lama kwrwi. Ba kebo Kaitorno mechenwi manya. Kaitor wngkha joto mwtairokni Kaitor, bo kwplai bini phanni bwskango o swngcharni mwtai atai, o nokhani mwtai ataini mungsa phan kwrwi. Hakhe chwng omo bai chwng buji mankha tabuk, Kaitor sudu Ijip hani borokno tekto rwna naikhe simiya, tekto rwmani bisingo ba aboni uklugo Kaitor bini phanno phunukna naio, hakhe sara hayungni borok saimanthwng Kaitor wngkha kwplai Kaitor tei phan gwnang Kaitor. Tabuk number 2 tekto eba plague eba clash ni kogo thangdi. Number 2 clash tamni bagwi phaina nangkha, o tekto tamni bagwi Kaitor rohorna nangphikha. Tamni hinmale Pharaoh raja o puilani plague eba tekto bai, abo bai phano bo bwkha kosto nangjagwi gosi naiya kho Israel rokno rohorna bagwi. Bo haini hai kosto manwi tongphuru simi se, bo kosto manwi tongphuru simi se, Musino thangwi sao, "Musi, Musi, wngkha, wngkha, nwng omo norsidi, norsidi, nini Kaitorno sachidi, omo belai tekto wngkha." Kaitorno sawi Musi abo norwkha. Pharo haini hai bwkha kwrak khe naphiro. Pharo haini hai saphiro, "Aswk klaisa khe ang Israel rokno rohorya. Nini Kaitorno nwng jesphano thangwi sai tongdi. Ang saimanya, ang siniya nini Kaitorno." To haino hai Kaitor tei kaisa plague eba tekto rohorna nangkha. Tangwi Pharoni bwkha rakmani bagwi. Tabuk number 2 tekto ba plague wngkhe belai mwnwi kothokni kok. Kaitor tam rohorkha, abo khe yongla rohorkha, yongla. Jephuru Pharo gosiliya rohornani, hakhe Kaitorni thani Musi kapkhua. Kaitor uanamasingcha tei kaisa samung khlaikua. Egypt ha gwnangwi yongla rohorma bising. Hakhe Egypt ha gwnangwi yongla burung burung bisina obo yongla rajbario, rajani achukthaio, singhasono, ganti nogo, mamui songmani twiko, bebak jaga se yongla. Abo se khe tongnani tong kesep wngkha, bwsak ketai kha, borok rok tongthokjak liya, tam khlai sinai. Yongla bai yongla mangse, chamung numung tei thik kwrwi khe borok rokni. Hakhe tabuk o tekto rohorwi Kaitor tam phunukna nai, tam phwrwngna nai chwngno, Pharono tam sikha rwna nai, Pharoni borok rokno tam sikha rwna nai, bini buphanno bo phunukna thang. Haini hai tei kaisa rohosyo kok, huijak kok, oro haini hai mystery kok chwng nailai phirana. Saimandi, Egypt rokni, borokni dhormo tei biswas khlaimani o tei kaisa mwtai tongo borokni, a mwtaini bumung kheno Heket, eba bono jora jora Haket hinwi bo chwng nugwi mano. O Haket hwnkhe no mwtaijwk, bwrwi mwtai. Haket mwtai borokni biswasni mote hwnkhe tamo mwtai hwnkhe bo, bo wngkha yongla mwtai. Tei bo wngkha bwsa achairwi manai, bwsa barwnai mwtai hinwi sinijago borokni mote. Hakhe o Haket je yongla mwtai, obo wngkha borokni desho mal mata thwi tongkhe, borokni desho phosol pholi wngwi tongkhe, o mwtai thairwi mano, o mwtai achairwi mano, o mwtai thangrwi mano. Abo wngkha borokni puitu. Hakhe tabuk Kaitor borokni o yongla mwtaino kebengwino bo borokni hao yongla burung burung rohorwi o yongla borokni mwtai baino borokno tekto phwnang rwkha. Hakhe tabuk Egypt hani Pharo tei aroni projarok buji mannai je o yongla je chini mwtai se, bahai khe chwngno tekto rwi tongkha no. Tei borokni mwtaino borokno tekto rwkha hwnma hai borok bujinani lama tongo. Tei borok Kaitorni bwskango borokni o yongla mwtai mungsa khlai manliya, abo proof khlaijak kha o gotonani bisingtwi. Hakhe tabuk Pharo haini hai tekto nangjakna nangphikha, Musino saphikha, "Hai Musi, omo belai jala wngkha, nwng sadi norokni Kaitorno, nini Kaitorno, omo norbai sidi," hinwi. Hakhe Kaitor Musini kok bai haini hai o joto yonglarokno bwtharwi ran rwkha, mwnam bai kha. Hakhe tabuk bujinani khlai sidi oro, o Egypt hani borokni dhormoni je mwtai Haket, yongla mwtai. Tabuk a mwtai o yongla hai khe thwiwi mwnamwi tongmani soman wngma klai kha oro. Omono bujijago je Kaitorni phan bai tabuk borokni yongla mwtai mungsa khlai manliya, tangkhe thwiwi ramprai mwnamwi se sogwi se tongsio. Omo se sara hayungo, sara pithibini thani, sara swngcharni thani borokrokno Kaitor bini phanno bujirwna naio, jate borok sai manthung Kaitor wngkha phan gwnang Kaitor. Phiyaba omorok bebak hamrwmani porebo haini Pharo gosiya wngkha. Hakhe Kaitor tei kaisa tekto rohorphikha, number 3 tekto ba plague, abo wngkha yongsa, gnats, yongsa. Abo chwng nuknai Exodus chapter 8, eba Lamrwma chapter 8 verse 16 ni simi 19. Hakhe o yongsa rohorma bisingtwi Kaitor haino hai tamo tekto rwna naikha eba tamo busimung rwna naikha hwnmale, Egypt hani dhormo tei biswas twi haino hai phaidi tabuk chwng busilaiwano je Kaitorni mystery je rohoisyo jinis oro huijak kok tamo tongphi. Egypt hani borokrokni dhormo tei borokni biswas twi hinkhe borokni tei kaisa mwtai tongphiro. O mwtai wngkha nokhani Kaitor ba nokhani mwtai. Nokhani mwtai, bono sao borok Hathor hwnwi. Hathor wngkha tei kaisa mwtaijwk, Bono sky goddess hinwi sao, eba khe nokhayungni mwtaijwk. Hakhe o yongsa rohorwi Egypt ha gwnangwi nogo, mayo, kheto o kunu jaga phano kwrwi abai kwrwi kha, yongsa kupsa bai aswk khe jala rwjak kha. Borok rok tekto manjagwi thamchi tungnani simi se tong sio, aboswk khe jala wngkha. Hakhe tabuk borok jalokjak kha o yongsa rohormani bisingtwi. Kaitor bwthaiya, Kaitor jala simi rohorwi tono, jalogwi simi tono. Hakhe borok tekto nangjagwi Israel rokno kwlaisa khe thangsiri hinwi kari rohornani. Eba o tekto phwnangjakmao haino hai chenmani nukjak kha je borokni mwtai Hathor. Hathor wngkha o nokhayungni mwtaijwk. O nokhayungni tolao joto yongsa kuksa tongmani bebakno bini control o se. Phiyaba tabuk bo control khlai maliya o yongsa rokno. Bo chen kha, borokni mwtai chen kha, borok suri laikha borokni mwtaino, diyai kha borokni mwtaino, phiyaba chen bai kha. Hakhe omo bai Kaitor phunukna naio je nwng jeswk norokni mwtaino ringdi, ani thani kichu ya. Hakhe tabuk Egypt hani raja Pharaoh Musini thani haini hai tekto nangjagwi sakha, "Ei Musi, nini obono rosa siri, sadi nini Kaitorno rosa siri, ang jala wngkha." Hakhe Musi Kaitorni thani phai koi khe Kaitor abono haini hai rosa kha. Phiya Egypt hani raja Pharaoh haini hai bwkha kwrak khe nakha, bo sakha, "Ang asa kwlaisa khe rohorwi manglak. Ang Israel rokno ani ha yakarwi thangnani riya." Hakhe Musi kapjak kha Kaitorni thani, "O Kaitor, Pharaoh le hai se sai tong kha, tak tam khlainai." Kaitor sa, "Ta wanadi, tei kaisa tekto ang rohornai." Hakhe number 4 tekto rohorna nang kha Kaitor. Abo rohorna nangmani karon wngkha Pharaohni bwkha ragwi tongmani, bo gosiya wngmani karon, Israel rokno phiyogwi rohornani gosiyani karonwi Kaitor tei kaisa tekto ma rwkha, number 4 tekto. Hakhe number 4 tekto tamo? Abo wngkha thampuima eba flies, thampuima. Abo chwng nuknai Lamrwma eba Exodus chapter 8 verse 20 ni simi 32. Hakhe o tekto, je number 4 tekto, flies eba thampuima rohormani, obo khe tamo? Thampuima rohorwi Egypt ha gwnangwi borokno, Pharaohno tei bini joto projarokno kosto rwmani. Ha gwnangwi, Egypt ha gwnangwi thampuima brung brung nogo, thumao, ganti nogo, twio, kunu khlainani lama kwrwi kha, mai chawi suk kwrwi kha, mamui songwi suk kwrwi kha, samung khlai suk kwrwi kha borok rokni. Thampuima borokni rajbario Egypt ha gwnangwi brung brung. Hakhe omo bai borokni kusu tongya, kebo thwiya. Tamo khe borok belai tekto o ma tongkha, belai jala nangjagwi ma tongkha. Hakhe omo bai Kaitor tamo khlaina nai, tamo phunukna nai? Omo to kaisa chikonsa samung se bini bagwi. Omo kichu ya borok bagwi. Phiya borok bagwi obo belai no somosya hwnkhe Pharaoh bo seng twi, da twi, tir badukhung twi o thampui rok bai choba khlai maya. Abo twi manwi obo. To o jaga o no chwng buji mano je Kaitor chikonsa manwi no no use khlaiwi samungo thepawi borokno abo swk khe tekto rwui borokni tongmungno swlainani bagwi lama swnamwi mano. Hakhe tabuk chwng oro tei kaisa haini hai je mystery tamo, huijak jinis tamo, abono busilai wano. Egypt hani borok rokni Pharaoni dhormoni biswas eba poitoni tei kaisa mwtai hwnkhe no Shu hwnwi. Shu hwnwi je kaisa mwtai, borokni poitoni mote bo wngkha nobarni mwtai. Nobarni mwtai, air god, god of the air. O nobarni mwtai, mane no bo sak se nobar, o Shu. Tei o nobarni under o ba nobarni bisingo joto bini control o tongo. Obo se borokni biswas. Phiya tamo kha tabuk, thampuima burung burung borokni ha gwnangwi kupulung. Borokni o nobar mwtai borokno mwthagwi manliya birimani yakni. Egypt ha gwnangwi biri lainai, pung lainai, nok guriwi, kheto guriwi, nokbrai babrai, rajbari gwnangwi guriwi, ganti nok wngthung, thuma nok wngthung, office nok wngthung, joto jaga kupulung. Abo bai borok tong kesebo kwlaikha, kintu borokni mwtai mungsa khlai manliya. Kunu solution tubui manliya borokni mwtai Shu. Hakhe bo haino chen khua o thampuima ni yagono. Kaitor bai to onek hachalo siko. Thampuima baino borok chenwi tongkha, borok lengwi tongkha. Hakhe Egypt hani raja Pharaoh haino hai Musino koi khua, "Ai Musi, omono tlang bai sidi, rosa bai sidi, jala wngkha, tlangdi nini borokno." Phiya jephuru Musi Kaitorno sawi haino hai o tektono bo rosakha, Pharaoh haino kwrak, bwkha kwrak singwi thangkha. Pheri se thangkha bo, "Ang rohorya. Abo se kwlaisa da. Ang Israel rokno ani hani phiyogwi rohorya." Hakhe Musi Kaitorni thani kapkha, "Kaitor, Pharaoh haini hai bwkha kwrak se wngkha." Kaitor sakha, "Ta uanadi, ang tei kaisa plague eba tekto rohornai." Hakhe number 5 tekto Kaitor haini hai rohorna nangkha. Hakhe number 5 tekto tamo? Abo wngkhe mal matarokno bwtharmani. Ijip hani joto mal matarokno Kaitor bwthar rwkha. Abo chwng nuknai Lamrwma eba Exodus chapter 9 verse 1 ni simi 7. Hakhe tabuk Ijip hani mal mata thwimao Pharaoni tamo khoti wngkha ba? Pharaoni hani borokrokni, Ijip hani projarokni tamo khoti wngkha ba? Ao, khoti obosoi wngkha. Karon mal mata kwrwikha, phosol wngliya, pun tok thwibaikha, musuk, misip, kwbangma je mal mata borok pusio thwibaikha, bolong ni wngthung, nok ni wngthung. Hakhe omo to belai bipod Ijip hani borokrokni bagwi, Pharaoni bagwi. Abo bahai khe wngwi chanai ba? Boni bagwi borok o mal matano kiphilwi man nango. Hakhe tabuk oro tei kaisa haini hai mystery kok phai sokphai phiro je, phola twi buchijaknai kok phai sokphai phiro je, Ijip hani borokrok biswas khlaimani, poito khlaimani tei kaisa mwtai wngkha Apis hwnwi. O Apis mwtai wngkha borokni biswasni mote Hathorni sajla, Hathorni bwsala. Je chwng oboni swkango khwnalai phaimani je Hathor, o nokhayungni mwtaijwk hwnwi. Bini bwsala wngkha Apis. Apis tamni mwtai? Tam phan tong bini yago? Apisni yago phan tongo, abo wngkha fertility. Fertility mane no produce khlainani phan, achai rwnani phan, mwthangnani phan, tornani phan. To abo hai phan, bini chehra wngkha misip mwkhang hai chehra. To o phan gwnang Apis sudano tabuk Ijip hao mal mata thwi sogwi tongmani, o mal matano bachini manliya. Ijip hani borokrokbo suri laikhana borokni mwtaino, phiyaba kichu khlai manliya. Hakhe Kaitorni yago haini hai borokni tei kaisa mwtaini phanbo chenkha. Hakhe Pharaoh chenkha, Ijip ha chenkha, tabuk Kaitorni phan kotor khe nukjak phikha o gotonani bisingtwibo. Hakhe tabuk o gotona gotimani pore Pharaoh haini hai norom wngkha, Musino sakha, "Tlangsidi, tlangsidi, nini borokno tlangsidi, mwthaksidi o samung." Haini hai Kaitor mwthakha, phiyaba Pharaoh haini hai bwkha rakkha, "Ihi, ang Israelrokno rohor glak." Hakhe Musi Kaitorni thani kapkha haini hai, tei Kaitor tei kaisa tekto rohorkha. Number 6 tekto, obo wngkhe kula kotor, boils, kula kotor. Abo Lamrwma eba Exodus chapter 9 verse 8 ni simi 12 o chwng mannai. Hakhe kula kotor rohorkha Kaitor. Ijip hani borokrokni thanio, jotoni thanio kula kotorni bemar, bothrai kotor kotorni bemar rohorkha. Borokrok kula kotor bothrai bai manjagwi lengwi tongbaikha, samung humung kwrwikha, chamung nwngmung kwrwikha, tekto manbai sukha. Kula kotor kotor bwsago munwi naigrana ba? Abo munwi kupti kwsai tongkhana keboni. To omo kaisa chikonsa samung siko, Kaitorni yasi kotoi buchukni samung siko. Phiyaba Misor hani borokrok khe lengwi tongbaikha, tekto manwi. O kula bemar bai khe borokno kosto rwmao, Misor hani borok eba Ijip hani borok Pharaoh tei bini bongsodor, bini projarok borokni mwtaino suri laikha. Hakhe borokni mwtai tei kaisa oro mwtaijwk tongphiro Sekhmet hwnwi. Sekhmet hwnwi bini bumung. Bo wngkha mwtaijwk. Hakhe Sekhmet wngkha tamni mwtai hwnkhe bemar hamrwnai mwtai, bithi rwnai mwtai. Tei borokni mwtai okra Ra hwnwi. A Rani arirokno choba khlai mechennai mwtai. Abo swk phan gwnang, shoktisali, powerful mwtaijwk Sekhmet. Phiyaba tabuk kula kotor kotor borokrokni sakao chirik laijak Ijipni borokrok. Borokni kunu mwtai phai hamri maya. Emonki hamrwnai mwtai, doctor mwtai borokni bobo hamri manliya. Hakhe oro haini hai o mwtaijwk bo chenkha, Misor desni borokrok chenkha, Pharaoh raja chenkha, Ijip hani borokrok chenkha. Borok kichu khlai manliya. Hakhe oro bo Kaitorni kwplai phan nukjakkha Israelrokni thani tei Pharaoh tei Ijipni joto projarokni thani, tini chwng o swngcharni borokrokni thani obo. Kaitor je kwplai bini thani kebo kunu mungsa khlai mannani moto phan kwrwi hwnwi. Hakhe tabuk o tektono manwi haini hai Pharaoh Musini thani koikha, "Mwthaksidi, mwthaksidi." O swkangni haino mwthakjakkha. Pharaoh haini hai bwkha rakkha, rohorna muchungjakya. Kaitor haino hai tei kaisa tekto rohorna nangphikha. Number 7 tekto. abo wngkhe hail eba kothor bankundri, kothorni bankundri, kothorni watwi wakha. Abo chwng nuknai Lamrwma bijapni chapter 9 verse 30 ni simi 35 o. Haikhe o Egypt ha gwnangwi kothor phurchawi kothorni watwi wakha, kothorni bankundri phaikha, watwi phaikha. Borok abo bai katinani lama se kwrwikha. Haikhe tabuk haino hai borokni dhormo tei biswas khlaimani mwtaini kok phaiwdi. Borokni mwtai tei kaisa mwtai wngkha Geb hwnwi. Geb ni mwtai. O mwtai hinkhe no hayungni mwtai, prithibini mwtai. Earth god, the god of earth. Abo wngkha borokni biswas, borokni pujjoni mwtai. Haikhe tabuk Kaitorni bwskango o mwtairok mungsa phan phunuk manliya. Borok kothorni watwino mwthagwi manliya. Kaitor mwthagya sak porjonto kebo mwthagwi manliya. Egypt hani borokrok tong kesibo kwlaibaikha. Pharaoni choritroni karone, Pharaoni bwkha kwrak swlaijakyani karone, bo Israelrokno phiyogwi rohorna muchungyani karone, Kaitorni phanno bo kiriyani bagwi. Kaitor tabuk bono tekto simi se rwi tongkho, kichu khlaiyakho bini langmano. Phiya Egyptni borokrok je borokni mwtai Gebno suri laibo, borok hamri maliya, borok kichu khlai maliya. Hakhe Pharo haino hai Musini thani koina nangkha. "Ei Musi, phiyok sidi, phiyok sidi, yakar sidi, nwng mwthak sidi, obo twlang di nini borokrokno." Phiya jephuru kothorni watwi mwthakjakha, Pharo haino hai bwkha kwrak wngkha, "Ang rohorwi maya." Hakhe haino hai Kaitor thamchi tongwi tei kaisa plague, number 8 plague rohorna nangkha. Hakhe number 8 plague tamo, o tekto tamo, abo wngkha locust eba kukthora. Kaitor kukthora sara Egypt gwnangwi supungwi rohorkha. Abo chwng nuknai Exodus chapter 10 verse 1 ni simi 20 o. Sara Egypt ha gwnangwi kukthora kupulung, kheto o, twi o, nogo, kunu jaga phano kwrwi, abo hai kwchwk kwrwi kha. Hakhe Pharo raja tei Egyptni borokrok tong kesep wngkha, tongnani belai kosto langjakha, tekto manlaikha, omo tamo wngkha, omoni yakni bahai khe yoknai, bahai khe hamnai. Borokbo je mansak borokni ochai, borokni pondit, borokni je montro kwrwng, jadu kwrwng, joto mansak khlai rini khe, borokni mwtaino suri ni khe hai phano manliya. Hakhe oro bo chwng tei kaisa mwtai bachamani chwng nukphikha, abo wngkha Serapis ni mwtai. Serapis wngkha borokni biswasni mote, bobo tei kaisa mwtai je fertility manwino produce khlainai, achairwi mannai, hamrwi mannai mwtai hinwi borok poito khlaio. Phiya bobo o kukthorarokno rwgwi manliya, kukthorani tektoni yakni Egyptni borokrokno phiyogwi manliya. O kok Bible-o swijak to kwrwi je Serapis mwtaino kebengwi Kaitor o samung tango hwnwi. Tamokhe mo history ni hoite se ba history ni se obo chwng study khlai, research khlai chwng kario je a jorao jug jug je Egypt ni borokrok tamo mwtaino biswas khlai phai. Tamokhe chwng Bible o kokbo nukha je borok jadu thwngmani, montro khlai laimani, Musini latha chibuk khlaijak phuru Pharaoh bo bini pondit rokno, gyan gwnang borok rokno jadu khlai rwi chibuk khlai rwkha. Abo to chwng nugo, abo bebakno borokni dhormoni practice, borokni poitoni practice. O kok nwng internet o thangwi naituk nai mano, Wikipedia o naituk nai mano je Egypt hao je tamo tamo mwtai borok agi kwchamni simi, laibumani simi manwi lai phaimani, poito khlai phaimani tong. Hakhe tabuk Bible ni o gotona o je Kaitor samung khlaima o chwng o mystery no naitugwi mankha, o rohoisyo huijak kok tongmano bujiwi nai mankha je tamoni bagwi Kaitor, sabono kebengwi Kaitor o 10 plague eba waisi tekto rohor. Hakhe o number 8 tekto je kukthorani bisingtwibo tabuk Pharaoh tei Egypt hani borokrok tekto manjagwi Musino ma koi khua, "Rosa sidi, rosa sidi." Hakhe Kaitor rosa rwkha, phiyaba Pharaoh haino hai bwkha kwrak khe nakhua, rohorya. Bo rohorya hwnwi bwkha kwrak khlainamani karonwi Kaitor haino hai number 9 tekto rohorna nangkha. Omo tei kaisa kirima singcha o sogwi kha tabuk hwnkhe. Hakhe number 9 tekto hwnkhe tamo? Abo wngkha darkness eba mwnakma. Kaitor mwnakma rohorkha sara Egypt hani sakao. Egypt hao sal tal atukrini pohor chwng phailiya. Aro kusu jora kolok romwi mwnak sai tongkha. Hor mwnak sajak, aboni saibo teibo mwnak khe Egypt ha gwnangwi pungwi tongkha. Hakhe omo chwng nugo Exodus chapter 10 verse 21 ni simi 29. Hakhe tabuk o mwnakma rohormani bisingtwi Kaitor tamo phan phunukna nai, Kaitor sabono mechenna nai, Kaitor tamo buchirina nai Pharaono tei bini projarokno, tei tini chwng tongnai o swngcharni borokrokno. Khe mwnakma to belai hamyano. Abo oro tei kisa buchijaknai borokni dhormoni biswasni mwtaini kok hwnkhe obo se Egypt rokni jotoni slai kotor mwtai, borok kiri kukmani jotoni slai phan gwnang kuk. Tei o mwtaino bebakni mwtai hwnwi borok biswas khlaimani a mwtai wngkha Ra. Ra. Ra no sajago God of everything hwnwi. Bo wngkha sal bai bo suwi sajago. Bo sal mwtai hwnwi. Mane no salni wngwi se bebak pohor phaio, bebak jibon phaio, bebak langma phaio hwnwi. Aboni bagwi Ra wngkha bebakno swnamnai, bebakno srishti khlainai mwtai hwnwi borok poito khlaio, biswas khlaio. Hakhe tabuk Kaitor jephuru mwnak rohorkha, Egypt hani borok Pharaoh raja tei bini projarok biswas khlaimani, borokni jotoni kotor kok mwtai, bono se Kaitor tabuk chikon khlainai, mechennai. Hakhe o Ra mwtai je jotoni slai phan gwnang, shoktisali, bebakno swnamnai mwtai hwnmani, je sal mwtai hwnmani, bo se tabuk chwngri manliya. Egypt hao mwnak sai tongkha, bo kichu khlai manliya, pohor phuta chabo tuphai manliya. Hakhe bo chensukha, tabuk Misor hani borokrok chensukha, Pharaoh raja chensukha, borokni mwtai, borokni Ishwar chensukha. Obo se Kaitor bini phan phunukna naio Misor deso, tei chwng hayungni joto borokrokni thani. Tabuk Israel rok bo saimankha borokni Kaitor bwswk phan gwnang. Tabuk Misor hani borok bo saimankha borok bwswk, borokni mwtai bwswk phan kwrwi. Tei Kaitor, Israelni Kaitor bwswk phan gwnang. Abo oro phunukjakkha. Hakhe tabuk hwnkhe Pharaoh tei kisa kirimao sokpaikha, bwkha kwlwikha. Bo Musino koikha, "Musi, rosai tlangdi nini oborokno. Obo kirima singsa nwng norsidi, tekto tarsidi." Hakhe Kaitor haini hai pohor tuphai phikha. Kintu abo bai thagya kho. Pharaoh haino hai bwkha kwrak khlaiwi chirikhogwi sakha, "Ang rohorya, Israel rokno ang rohorya. Israel rokno thangna rwliya." Musi haino Kaitorno kabwi sajako, "Kaitor, Pharaoh tabuk rohorna soya, tam khlainai?" Kaitor sakha, "Ta uanadi, tabuk ang paithak tekto rohornai, paithak plague rohornai, omo bai Musi tei bwkha ragwi tongnani lama kwrwi." Hakhe number 10 plague, tekto, Kaitor rohorna nangphikha, kintu tabukni o tekto kisa juda, belai juda. Baki nine tekto chwng nugwi phaimani, khwnai phaimani, abo bai omo phelaijak. Tamo hwnmale omo wngkha final, paithakni tekto. Omoni pore Kaitor tei mechenjaknai borokni phan gwnang Ishwar ba mwtai hwnwi kwrwikha. Karon borokni jotoni kotor kok mwtainono number nine tektoni bisingtwi mechenwi phunukha. Aboni bagwi Kaitor tei plague bariliya, bo 10 plague no mwthakha. Chwng bujina khlaidi abo, bo 10 plague no mwthakha. Tangwi bo 11 plague, 12 plague o thangliya. Bo 10 no mwthakha. Tangwi male naharmung wngkha je Kaitor je Pharaoh no tei Misor desni borok rokno phan phunukna thangmani, a phan wngkha Misor desni borok biswas khlaimani je borokni phan gwnang kuk mwtai, a mwtaino mechenya sak Kaitor bini phan phunukmani mwthakya. Aboni bagwi Kaitor tabuk 10 plague o thangkha. O 10 plague hwnkhe tamo? 10 number tekto hwnkhe tamo? Omo wngkha Egypt hani joto Pharaohni bongso, bini proja joto borokni nukhungo je bwsa okra tongo, a bwsa okra ma thwisinai. Hakhe jotoni slai khoti oro wngmani hwnkhe Pharaoh rajani. Tongmano bini bwsa okra thwikhe bwskango bini pore raja wngnai tongglak Egypt hao. Hakhe omo belaino phan bai sugwi thangmani kok kwlaio. Egypt hani rajano phan bai sugwi rwmani kok kwlaio. Emonki bwskang salo raja wngnai porjonto kwrwikha khlai kwlai, bukcha khlai rwma kwlaio. Bini kha swlaijakya wngmani karone. Hakhe Kaitor bo Egypt hani Pharaohni tei bini borokrokni bwsa okra chakrano bwtharkha. Abo chwng nugo Exodus chapter 11 verse 1 ni simi thangwi ayang Exodus chapter 12 verse 1 ni simi 30 jorao. Hakhe o jagao chwng tam nukha, Kaitor bo Pharaohni bwsano thwina rwkha. Egypt ha gwnangwi kapmani khorang, swlwk chamani khorang, chirikhok laimani khorang, khaklap bui kapmani khorang, khorang bai khorang pungwi sokromsai tongkha Ijip ha gwnangwi. Belai kirima singcha chachrani kok abo. Hakhe omo bai Pharaoh paithago gosina nangkha Mosesni thani, Musini thani. Bo Musini phai saphaikha, "Musi, twlang bai sidi nini bororokno, ano tei jala ta khlai sidi, ta jalok sidi. Nini mwkhang ta phunuk sidi oro, twlang bai sidi." Aphuru khe bo tei ihi hwnliya. Aphuru khe Musi Ijip hani Kaitorni bwsarokno, Israel dopharokno phiyogwi twlangwi thangwi mankha. Hakhe tabuk chwng oro nukha, kaichi tekto ba 10 plagues ni bisingtwi je Kaitor 10 types ba 10 prokarni, 10 dalni, kaichi dalni tekto rohorwi Pharaohno phwrwngmani, Ijipni bororokno phwrwngmani, tei borokni logi Israelroknobo phwrwngmani. Hakhe paithago message obono je Kaitor tamni bagwi kaichi plague swnamna nangkha. Abo ki, abo Pharaohni bwkha belai kwrak, Pharaoh Kaitorni sai phano kwrak mani bagwi? Ihi. Chwng nugwi mankha oro uddesho, purpose, Kaitor 10 plague rohormani purpose. Number one purpose hwnkhe omono je Kaitor bini phanno, bini kwplai phanno hayungni bororokni thani busirina naio je Kaitorno karwi aro kebo phan gwnang hwnwi kwrwi. Tei omo wngkha kaisa saito, o swngcharni dhormo mwtai ataini kunu phan kwrwi Kaitorni bwskango, abono chwngno busirina naikha, a phanno chwngno phunukha, Israelrokno phunukha, Pharaohno phunukha, Ijipni bororokno phunukha, tei chwng tabuk o hayungni bororoknobo phunukha. Abo to kaisa swrwngmung chwng mano. Phiya abo bai simino o message ni swrwngmung paithangya kho. Kaitor khlaimani uklogo tei kaisa swrwngjaknai tini chini bagwi tongmani omo se. Chini bagwi tabuk Pharaoh raja to kwrwi kha. Ijip ha chini bagwi oro kwrwi. Chwng je hayungo tongo, chwng chini janja hayungo tongo. Kebo saimandi, oro pholani swrwngmung, pholani buchijaknai kaisa kok wngkha obo. Chini langmao bo Ijip ha hai, Pharaoh raja hai chwngno kebengnai, Kaitor bai choba khlai rwnai, Kaitor bai hachal khlainai, abo twi phola chini bisingo tongwi mano, abo twi situation chini bisingo phai mano. Uansukwi naidi, o hayung tini je goti tongo, omono chwng pholani buchima twi hinkhe kaisa Ijip ha hwnwi chwng omono buchi mananai. Hakhe oro podrepot bemar phai tongo, bosor bosor kwtal kwtal bemar phai tongo, corona virus phaikha, aboni swkango podrepot, tei ulo bwskango tam bemar je phainai chwng saimaya. Hakhe omorokno chwng tam khlai bujinai? Kaitor da omo control khlai tong, bo da rohorwi tong? Kaisa dikhe chwng bujinai mano, Kaitor chwngno swlaina bagwi, hayungni bororokno swlaina bagwi, juda juda bemar, juda juda situation achaiwi chwngno swlainani chesta nao. Phiba chini bisingo bo kaisa Pharaoh raja hai kebengnai phola tongo, je chwng sakno no, je Kaitorno tonmani je phola, je jaga chini bisingo tongo, a jagano khali khlaiya, bukcha khlaiyawi, o kebengnai phola aro bathagwi tongphai, Kaitorno jaga riya khlai tono. Tei Kaitor naio chwngno, Kaitor naio Soitanni thani, "Soitan, nwng yakar di, omo ani borok, omo ani bwsa, bono ani thani phaina rwdi, bono ani thani phai khulumna rwdi." Kaitor Soitanni thani o sob somoino jora borokno abo naio, kintu Soitan o Pharaoh hai je spirit, je phola chini bisingo, abo chwngno yakar ya, khaui tono, chwngno seleng swnamwi tono. Chwng Ijip hao Israel rok seleng khatwi ma tongma hai, tini chwng o swngcharo, o swngcharni tongboyar hamyao, o swngcharni mwnago chwng seleng khatwi tongkha. O jagani yoknani bagwi Kaitor chwngno ringwi tongo. Kaitorni kokthai bai chwng ringjagwi tongo. Kaitorni chongjak seleng rok phai ringphai tongo, haiphano chwng thangwi maya. Chwng thangnani bagwi chesta nai maya. Chwng orono tongthogwi tongna muchungo. Chwng orono chawi tongthogwi tongna muchungo. Phiya Kaitor naio chwngno bini thani thanani. O thangna hwnmani abo chwng Sinai hataio thangna nangma hai, chwng oroni kutulwi kun jaga thangna nang, a kok ya. Chwng je jaga tongo, je kamio tongo, je parao tongo, je nogo tongo, chwng arono tongdi. Tamo khe je chini bisingni je phola, o Pharaoh hai nisthur phola, je satoknai, Kaitor bai chal rwnai, je chini bisingo tongmani, aboni yakni phiyoknani bagwi Kaitorni kokthai chini thani bar bar phai tongo, je chwng aroni yogwi thangliya. Tumungno kaisa dagimung bai, kaisa kok bai chwng khwnaui o hamya yakarwi chwng Kaitorni thani kha kiphilwi thangya hwnkhe, saimandi, Pharaoni langmao tam gotikha, Ijip hao tam gotikha, Kaitor tei kaisa tekto rohornai chini langmao. A tekto phaiphuru bo chwng bwkha kiphilwi thangnani tiyar ya. Tekto manphuru simi chwng Kaitorno muitu mankha, "O Kaitor, ano nakarjadi, ano maaf khlaijasidi, ano khoma khlaijasidi, ano yachakjak phisidi." Kaitor chwngno nakarwi rwkha. Phiya Kaitor nakarwi khairogwi chwngno bo hamari khlainani chengphikha, chwng haino hai hamya wngphikha. Pharaoh hai chini bwkhano teisa hamya khlai phiko, teisa rak rw phiko. Chwng nisa jatiyo manwi, drug jatiyo manwi bai teisa phegwi kwlai kwmaui tonglai phiko. Chwng sikhok dagai wnglai tong phiko, bwtharlai tanlai tonglai phiko, kok banglai naisilai tonglai phiko. Kaitor haino hai tei kaisa tekto rohornai. Obo hai kheno chini langmani paithak kirimai singcha ghotna gotiya sak jora Kaitor chini thani tekto rohornai. Misro deshni Pharaoh rajani thani o paithago tam ghotna gotikha, abo swng bara dukho tei kosto langmao manjaknai tei tam tongsiba bini nijini, bini sakni bwsa okrano kwmajakmani. Abo hai to tangthwng tini chini langmao. Aboni bagwino o message chwngno omono phwrwngna naio je chwng Kaitorni thani o sal brum brumno chini bwkhano norom khlai, chini chaya, chini sumsokno gosiwi chwng khama kiphilnai. O swngcharni hamya tongmungni yakni chwng yoknani bagwi chwng Kaitorni thani sal brum brum ma chaitoknai. Bini kokthai bai tei bini pholani phan bai chwng o swngcharni tektoni yakni yoknani ma chaitoknai. Tei o swngcharni soitan mwtai hamya pholano Kaitorni phan bai chwng ma mechennai. Je jagao Egypt hao Musi thangwi Kaitorni phan bai latha kongsa twiwi bo Israel dophano mechenwi tubphai mano hwnkhe, tini chwngbo chini dophano omo hai hamya pholao kwlwgwi tongnai, hamya chamung drugs bai kwlwgwi tongnai, hamya tongmung, hamya culture, hamya hukumu o kwlwgwi tongnai borokrokno Kaitorni o kokthai, Kaitorni o elembak, obono chini bagwi latha tei omono chini bagwi Kaitorni phan. Omo bai chwngbo borokno Misro deshni Israelrokno phiyokma hai chwngbo phiyogwi mannai chini borokno, chini dophano, chini jaitino, o hamyani yakni, o mwnakni yakni. Obo se message chwng o ghotonani bisingtwi swrwngwi mano. Bebak kokno swbai sukui sanani abo possible ya, o kaisa video ni bisingtwi. Ang saimano video kusu kolok wngwi thangkha. Tamokhe ang koina muchungo kiching video ni message no tongmano nwng khwnathokjakha, hamjakha tei obo nini langmao profit tuphaikha, upokar khlaikha, kaham khlaikha hwnkhe, please nini ganani takhuk tei bukhuk, Khristo tei takhuk tei bukhuknobo o message khwnarwnani ta pokdi. Share khlaidi, bini WhatsApp o link rohordi, saimanna rwdi bonobo je swrwngjaknai kok je o message nwng manmani tini khwna bobo manthung. To hambai channel bai kwrwngwi tongmani bagwi, o message no khwnai tongmani bagwi. Please tongmung nwng subscribe khlaiya kho hwnkhe, please nwng bahai wngjakha tini o message khwnawi nini langmao bahai khe obo hamari khlaikha a kokno nwng comments box o swi mano, like khlai mano. Tai subscribe khlaiya kho hwnkhe please subscribe khlaidi. Tai nini kiching songno tei kwbangma Khristo takhuk tei bukhuk songno share khlaidi. Haikhe nwng hamari manma hai borokbo hamari manthung.